Si media korte doan aphan nilitum APHLC mate All Party Hill Leaders Conference Ladakh Lumbajong Constituency Committee hoye hin penang litom hana kiru pipar piklo nilitum nanglitom phanang chop ha teng pen nanglitum side ong mong dame kebang pot nanglitom han suri surya kiru pilo pini nilitum nanglitom phanang chop ha ialam dhela hello nanglitum media hoye hin pen Karbi Anglong angkang pi East West lapen di Mahasau kadogo be arada pan isi nilitum hoye hin men kapacini kangtung mate kacuru kangtung la hello ajahab BJP RSS lapen bongo sena long pen BDNC tangka poisa NC APHLC kepi phugji aphan abidi claim lo lapen pini thedung a program latum deng lo officially declaration pusialang itum pulo APHLC alang itum ci pulo original APHLC ke nitum hello pusalang nitum ajahak BJP RSS bongo sena atum ketoy abidi pen halatum pini program selam lo churulo karbiang long lak kep arat atum do inglong asotum lalak kep ang bong pen munit ke bang pi ke bang suri sibak sidu lake kopia polo te laso APHLC ke lake JI kathar ke ja lapen alang litum kacipi duk ningkan po trok sose ha SSIC hut pen non an kacipi duk pen ajoksi alang litum lasong deng an election na cedanon lo lapen a percentage ta nonang ne bom wang bom lo pu Karbiang long lapen dat East West di Mahasaura tatumta chini pe me la soka chini pe namasi la pinya program lo ngabangke la kep kedo inglong arada sotum pini nang dunwang vesi suri siba amunisi cingrum cholo la anda vedep na lasi nilitum Karbiang long East West di Mahasau arada phan chorolo lapuson cirok tok pen nang litum media korte injir tum hana chorolo nilitum a constituency tin nang litum true media hoy pen nilitum chuning rilo lake APHLC a party lake na apa phugdun je phansi bang kam ke klempu arat aphan kachuning ria teng pen arat atum nang ke deng apot suri nang letu media atum handa akeru pipar piglo lapen hala Karbiang long arado ana to handa akeru pipar piglo pinyalang litum pulo nitum ke election thur the NGO pulo hedi alang litum pulo a NGO mahanga pathek ta tarik throk Matijong lapen 2024 peneng non headline NGO ke kacebon do piglo ongdung NGO tu FCRA anda kacebon do piglo non la so a government long ke FCRA dollar tu mana na bang non ke care ke cancel at FCRA ta ante NGO non hesa mahanga pathek la bas a ekdom ahum latum munit ke toy ke pa enam amunit le avide tadi lahaya tangka apendel a chair di pini litum nang litum true media hoy pen nilitum thek long lo halada ke do thuke all party leaders conference nitum si original pula di hak ke cheng me tum thek long lab lo BJP leaders tum si thot pre ke rak tu tami medi kopia pola la na chepla
Kopia polo la som. APHLC la JI ka thar ke Japon long ke inglong aso tum chingrum bom lo. Inglong aso tum aphai nang bat bom lo la so party lo. Mo ke tum sung popu bongo sena RSS BJP tum chini pe me. Aposila tum phan rat ahong jai long isi confusion ke wan je phan itum claim nung sarak rei polote siksak popula tum chini lo. Lapen latum chinisi ajehat atuma pan contractual asisten mason pidelo ate manon karbiang long bil piwang we sakuri tum dor mahalong wang we la sila kep la krep hokomat makipila tuke non la so akam ke pacun ji phangela tum ke bil papas na halan te boilo mati di kalima la so posi la ke ajaha tum bang bongo sena bidi pe na jo la claim lo. La pena son hak haksi. Haru krisir kebra, pli kebra, troksi kebra, pli po nili nining dopa meme. Halaso hota, la son hak haksi, la da divras urspu, atum, la son Indra Gandhi, apanda me la sona parti amen chichidun lo. La divras urs atumda hala sohut chichidun pen apige la so parti chichidun joglo la se apige Indra Gandhi da apige Congress ai pu petek tunang kok lo. Ama seta me Indra Gandhi tu ko pilo bang amen tu enundet pu seta election halatum loksi ke hai tu non APHLC JI kathar ke Japon rame labang so a parti amen ali tum thidun long jok ana jok pu seta election hot ke mu APHLC se hai Kopi polo te pinia program salong tum cetheglong lo kadi cetherak meme lo kadi lasi alang li tum mathalo ekdom phil pa playing serak to pangbak phak na phule tut set lo ni tut set lo ke oh therak tu meme lo non adina kai ke nang li tum media korte injiratum kaduk kawe kacipiduk pe na jo atok ano news ana leat non lomke hala inglong ako kedo atok jo do ana network ke long di mange lanang ni tuma news ke lang pen hala tum ana chiri je lake aka prekali lake bongo sena BJP RSS atum si la APHLC ke mane JI kathar kacipiduk ko long la pen ke claim ke dam long ka patikuk dun chor la ki ma hu dun ang ni pu bang se che than tu pini meeting do bo mo hu ni le dum social media long lo nang li thaglong ji ka do bili tum thaglong ji inu ra korte phanar julo nang li ko pi apa se la so meeting mo che ton lo pulo ni li ke JI ka thare APHLC bom se ke bang ta la so na ma pa thei pu ke ni le condemn lo pa ke di hada ma la ka phila lo ma hada ma lasi non jasemet APHLC along nakatu rengma tu mizu tu karbi tu inglong so arat ke do an chingrum bomlo aposi mo itum ke siksak popula bongo senatum chini pe me sika peresi la hai non ke klemonta la hello la pen ilitum chini nangji la APHLC NGO nitum ke election thuthe pusini tum hanang ni tum hanang tham seta mohet theglong lokedi hala dorsi rong ha ke hai ni bahadang mat latum putikang lokedi jemo jem hanses tame ladak penamasi laso party penamasi election mo elected hupo pukedi
tamane BJP tum ke kepacho bai thu ong abdi ki jung si mo next ke Karbiang Long along ke Karbiang Long la pen West Karbiang Long ke la ke BJP party pen ke election ke hai ji a chance we aposi ku pulo idut bak bahini bak aphan ko mat pensi heripo pubang bongo sena RSS atum latung ya bidi heno mati aposi la inglong so kaching rumah tuma phanle itum thak dun de pulote itum ke hayun ilupu sata itum amuni tum chichini wang we ajak tum chichini wang we ka chichini ne pena posi pini la sona ceplang nili tum pupe ili tum asar jaega thada pupe nang Congress pen wang det nang BJP pen wang det nang ASDC pen wang det tu nili tum de kaddo we hana welcome lapen laso ka welcome mena join ni nili tum election hot nili tum vote sa percentage tani tum badbo bona non ke do pro tim Karbiang Long tum BJP bongo sena RSS tum ke jasse met ka phere pe na join si pini la puson nang ceplang lapen Karbiang Long atok ano ke do akar biatum inglong sotum jong hele jai ka thar ke japon a party aphan la non ke do prek a bongo sena RSS BJP tum nang bok setame inglong asotum non reset le chini lo la so ke reset ke ko mapen lo polote true media kote hoy true media kote injir hoy pen nang litum la hayalam ke pacethan nang litum rong long ka do ka be atok anu la hay bita ke pale pen aposi halatum ka chini la si chorolo piniani ilitum Karbiang Long isi therak meme chun ji dok do ka hut chun det na di chingrum bo mahut chingrum det na ke chekrong bahari leaders kata ilitum chini lo pen Karbiang Long rat chini lo komat se ahok he mage asi nilitum nalitum true media hoy pen chorolo Karbiang Long aradatum pini la an Allah katangka khoros etami munit bang pipedelo ha apa du bang ditum karjulo te siam phanda siam da chisik lok lo pubai bole amunir o ero mamang bete tu terak mimi polo komali pumaya di lasi hala tangka ke khoros bin lo ini lanam lo na ko mama party se ada ke dolo di ini litum chini mati ko mana party tumse ko son ko pima ko ma besi ka cerap make ni litum mana chini mati lasi alang litum lake pudam elo polote bongo sena la pen RSS BJP atum aphan ke rap dun jisi labang so amen cekrong lok APHLC pehdi lalo lasi lah hello lan hello pardon pene ka rui dema nang itu hin pene ka rui pulote arju tame tenang chalo di